cara install kamera DVR buat head unit Android. Ini kameranya, tinggal colok ke USB head unitnya, nanti akan nyala seperti ini. Terus kita buka aplikasi, apa, buka installernya di menu file manager. Ke file manager, terus DVR ini di install. Ya, ini udah install, tinggal dibuka saja. Open. Ya, ini udah aktif langsung dia. Aduh. Gambarnya jelas banget. Jadi ini tinggal ketik apa, ketuk layarnya. Nah, ini ada menunya. Kalau mau ngerekam, tinggal direkam. Kamera juga bisa. Nah, seperti ini. Ini maksimal pakai memori 32 GB ditaruh sini. Dia otomatis ngerekam nanti. Jelas banget kameranya. Oke ya.